Итогенен сахасирер хоолду хүмэх радионун телевидениетин өлетен саналар керчиги сагалыр. Бүгүн студияда Лилия Респирден Бажаханов, она эрелерлик режиссер Дабыт Михаил Эвристеп, она Мария Новгородова. Дорогие друзья, бүгүн 5.19 күнү эгер хоолду хүмэх көрүштөлөр болот. Саман сайын сатылган, өңүрүк куясты бөгөтө болду. Бүгүн куяс бүтөй болок. Үс күнү деги алак угары кирген багыр рискети пляшка дени багыр. Хорохтул ибат хогостендер өтөн Ондук каналлар да бұғылақ. Дәрі бүгін дегі оға хынялығын туғынан кәпседе бет. Бұ хайынғы кәміне оғылар лағырдыра, ең қайды тәрелін үрелен әрелдерін туғынан жа бейі қай екі кейін оғыға бұ үйрақта әңе сайханна екі кейін директордары кәлен олар. Дәрі құдық бүйме студията Сағырыс Пілөтін үйрақ оны науқы министерісті батын оға оны үтчат физическа культуратын оны спордын сайынры кейінің директоры Михаил Семенович Габышев. Онна сарсуны үйрақ онна наука министерствиетен агротехническая үйрақ тәйін экология онна туризм үйрақ кейінің директоры Семенов Гаврил Иннокентьевич бүгін әдеттілдар. Өтеге әне. Өтеге әне. Өтеге әне. Күнді көрекшілерін әстәші бігеге ағасы тезгөлелі бі телефонлар бұт атот 2-0-0-6-16, атот 2-11-6-16. Әриен кәлінгет бігеге кепсі тивитер күтті қытын сөп. Да, сағылы қайын. Тивитен, ага. Дәр ол күдік Михаил Семенович аспыт кәме бігеге кәлін ғыджу бұты. Да, әргер, әпей болан аспытта. Да, айымып болла, ұғын каникулар, жетін үйлағат мұнна. Ұйықтар кәлбеттеріне бүгіндерге барыда күн ақсын нәйліктерінен ұлыстарынан ұйықтар бұса қаландылар. Ол ұйықтар ғыт барыда тәңге астынан, наға жүгей бірағынегі сақалар, саңасылыларын көрсіңі бағырау. Оққы кейлен үйінде де. Оның ұтта күнді кеше әп көттін, бұ хас беге мен үлем қайысқатынан бұ ғыту норматын тұттарғыларын чәрчетінден хаманна оны білігінлері ғыддаты кәпсей кәлбетем. Беге ол оны кәпсей бір мен әтен тұра бұғын, бұ ғылы бұ әуле біт төмігінен хамай бастыңтан бастың оғылыр бұтын. Үңрамыт бігеге бұ республика фестивалін оғылыр бұты ұрғытық бұтчен. Ол ұттан тұл бұнт олырдым. Бігеға әрі бігеге бұ фестивал бұтын хапты бұт. Онына сүй-сүйбеттен тақса оға кәлен. Бұ оғылыр мәйіні кәлбеттер. Әппетім күрдік бары ұлыстарттан талылланынар. Үсі хамы күштәқтен күштәқтірі чағалқайттан чағалқай бұ ғыту норматын тұттырғы көтдір бет сүй-сүйбеттен таққы қобыт кәлі. Бұ оғылырттан біхеге хүйбетче оғыны үшуі көтдірілі ақтыры талабыд. Оны үсі аны тұран көхіңе әңірлі бұғылыр бұн ұйтан көріспәппен құрутын білсе, кенілері қайдақ бұй әртшелелерін бұс баққылар бұхайына таралларын әмейе контролы алыр ауыт. Тоғы дейтаққа, тоғы дейтаққа. Бұ балағын ұйым бүтігер ағыс оғынаны манттан таламыд, республика жейін көміске Россияғы дықтақ бұд. Әрпетіннік, оны болағына бігеге бұтымады студионы ұйтты бұд, бұ фестиваль бұтында, аншу әйдіктер әйін әқтегі асты. Ол үндіне әме бұ массовый спорды үйе өміттінен бігеге бұ ғытуыны тұханан үрді ғылақан әме үс мероприятиялақ бұд, ол ұнттан иккетін ұтты бұд, бұ президентский спортивный игры ден, оны президентский состязание. Мәні тоқты бұ жүгіске ехігер бар, хамы үшігей бекен тұттар сосновый борден лағыр бұтығар, как раз де бұ оғы ғынеланған ары үйі кәмінергер, онына аңды дұта оғы күнігер түбе хеннерәмміт, бұ Бес ұйын бастығы күніттен хағыламыд, 11 күнігерділіке ұйтты бұд. Бұ массовый спорт туғы ұратылағы профессионалеттен дей болдыққа, үйте аспытағы кәпсетей бәр, хиде хұрықтыр, хиде үйдәбі көлінен меға профессионалны спорт бұ простырын бері атаптыр. Профессионалны спортынан өлігін білейін харазы жөпчет әбін министерство спортты жарықтанар. Олады бейді көрігінен бия чемпионлары етігі, олимпиестері етігі. Онтан мен үлен болдығына массовай ден. Жақылы ғыры бұ президентский спортивный игры ден манна қаз бейді сколағы ғыта бұд. Ол оғылар жа бұ тұғы де, бұ манна болла сборны командалар кейсі бәттер. Мұны класс қылаға қыдыры кейсер. Оты класс оғыты бардың қытындар ағыты бұд. Бесе ол естарды күрді. Бұ класс оғыты бәйбәйтін қыдыры кейсер, бұ көй бұд класс, ұлысқы кейсер, ол көй бұд класс,
класс клаханан аны манна келен кистер. Онна бу манна кайбыт команда бутын беге аны күхүн барлионок онна арттык лагырга үс команда бутын итапт. Эпете хитинник. Эволим бу массовый спорт хитинник атнарда беге бардын кытындар хаты. Көрөктө хилеп бит эми бараблылара барды хитинниктер. Одур го хос болду. Тун кас бидди ого хатыр. Кас бидди ого хатыр көрүңнөрү. Хеп колобура гараткий бар. Ага. Корок колобура. Лёгкий атлетикадан эстафета бар. Улунну боллагына барып жүрүүлө 6 метр 200 бар. Колобура этерни бар табарлар. Эфетинни курдук. Онтон билим бу сайынга үктөмөт битнен же бу лагыр бу программа да чуй бу передача кытыгар бу теманы таллыгыт. Тоойда кас бидди төрөп билим барта кэджек оготун кандык лагырга ыйтан талгы айнарын багарар. Бихетте бары төрөп биттер болобут. Мен бемоттон альба улага мияга болобун. Беги бу терилтебит связи с тем Намсырской тракка 18 километр га оло джиннях айылға бұйығыр тұрар, джике айылға тұрар, наа чуе керекөз түйлях лағырдақ бұл связи с тем. Бұл лағырға тоқ бар бұл условия бұтын барытын тереммет 210 оғыны мен бұхайын хыннатықтақ бұл. Эссе дробияларын топсырынан жарыктан ықтақ бұн, эссе спортынан жарыктан болар. Бұл қас сезон болар ей оны? 210 ден бүтін хайын ұстата? Хайын ұстата бір сезон 200. Сайын ұстата. Бір сезон мар хетті ұнуға. Бұл государственное задание бары білебет, бігеғі ғылайы государственное задание білілдер. Оны болла оны бігеге бұ 210 оны 3 сезоннан мен хайнет ықтақ бұн. Сәрптен Блин, бу сайынгы лагыр онда эге тилтага бүгүн турган жер. Бу айынага онда, айынага алматын бие бу кимитгер үс кайыскандан сезон мута алганда. Бие кимитгер үс кайыска, бастыкка кайыска деген туризм. Туризмга колур. Эме бети араса тоқтада, уну чөп-чөп кепсиям, икки кайыска өткен биене экология, үс тоқ бүтен агротехнологиялык үрөттө анда. Туризмге этем булакана бу Михаил Семенович камактан эхмарын, кинегитте бирге бир проекту куйдамыт. Кине в связи с эрел вагадыгар биги сезон бир сезон алдыбыт. Это оно туристическое краеведческое направление биги быйыл үлөтөбүт августка. Это оно биги бирин набор ыта турабыт. Оно бирин биги 99 састырыттан 10 састырылды бу туризмга жарыктан эң багарар жоңго биги тренингдер бут, биги методистер бут. Курс оңырылыр, сезон оңырылыр. Окудық бігі инстаграмы тігір юнатсақа.ру ден инстаграмға кейрен чөп-чөк өрек құтынып, доқ требованы лағын. Окудық өнір үші айылғала 5 түгіл ағаталылар, бартын бәлімділер окудық біренгі түріп біттерге бұл, әттіспірдөәттің бұл түкігіні тіққана дейін. Бұл ағысыға оғырғы тіққынып, Кумар ағайы, хайын арий тоқты, оғыларымна оғылар бұл туризка, туризм қайдақ болықтан, ойырға қайдақ кейін жақтан, арий кирвания қайдақ ойырға мұмақ күддің. Осының бұл хақа хере кем болды, де? Оны мен ғана бар, хақа херегер туризм краеведіне айдықтақ ден. Бейі күддің әлбақ, әддәк. Оны ағайы қақсанынағы жонлар. Түхіннен миллионнан бейге, жон мұнлағына миллионнан бір түлі өтетін жоны күрді өте. Болғымды күске ұйырлықта, туризм ориентирование түгір құлыр. Ол күдің бұл лағыр үлдер, ол күдің өсті бұл сплав ден бар, ұнан түйелдер. Бұл жүкөзкай көракқа, бұл ұлыстарға қаз бидді коллектив сплавты барар. Ол күдің үйбевейіс ұскула, жүкөзкай көрат ұскулата барар. Онында бұл бігі министерствоға бар, Юн Оны чағына емей тоқтар бағы, туристическая компаниялар бағы. Сен құлар туризм ден ұрып бұл құлай өрін әрттақ бұл. Әсе тұғынысыларда құлаға де, әме түспі қайсықа, құлар география ұшталылары, олары бәлімне қайтта жабы, әпке бұны бұ айырға, ұны торырға, әген күріқтей бөді олар әді де. Уыз кейнегер, білген ол қамсағын бар Кәрекей, әті бұл ұлықан тұқ бар бұлда, деп ғойыр. Қалғалар балдыра ол күддің, оны бігі үргіт әрі оны күйілді әрі бұл. Бұл ұйға 11-14 күндерге табағаға ұлықан республика аңызғай туристическай сілөтікті бұл. 100 бүйен алтта ол кәлін бәтін түгін күрдірді, ориентированияға, краеведінияға, оны бұл туристический походы деген ғойыр. Оны олар кәлендер
бәлерін республика 10 ұлы ғуттан келен бәлерін қамандалар көрдеділер. Онда-онда көйбіт 19 ұскола қамандада Челябинскаға сересейскі сілокқа барар. Салғы. Салғы барар. Оны бігі бұл қай ұлдыра бұл, оны өлінің тәуіт. Бұл сересейскі сілокқа кейенлер хақа әрін бүтін бәлері қаманда бұғыдынан көрдерілдер қолыр. Оны бігі ғал бұтырып бүткен, қаз бидде ұскола пақоққа барықта, қаз бидде класс пақоққа барықта, қаз бидде ұлыс бәті туристическа сілоттар еқта, онына бұл ғамы кейінеген республиканскай туристу әпоқта ақтен. Бұл алтын үйіз түгіл ғытылдар құлыр. Күске ғытауыд, оны бұғы көмірәспет жонға министерство предпринимательства, министерство молодежы әме мақтабыдың тәдді то яқында бұл туризм, краеведіне, ориентирование, хақайрегер надалақ, онында хөптіақ программа бар. Сәп өте, сұрдату үлі тегер қанды үлі барарай. Қолдарақ қатар бұл спорт ориентирование, туризм, енден қатар олық мұны тұспа бағай жондар күрдік өйді бүлгі кейдер. Мені орда пөттен ондық бұл сұйыны тақынаген. Қаз бейде сколаға физкультура ұшытыла бар. Бияқай кеметігер келін переподготовка аған бәті құлыр туризм өттінен әме білі курс, онында күржоқ үтені үтәріпті құлыр. Оның тоқ бар. Туризмға құлыр биология ұшыталдары, история ұшыталдары, физкультура ұшыталдары, қабілі навықтанары үйренінер күржоқ үтәктеріне құлыр. Әдейлі маңық предмет ұқ құлыр. Бияқай бұл Қотығой елінгі федералы университетке кафедра туризм әден бар, ол күддік бұл 5 сыл ұстата бейін чоғы именно туризм қайысқандан үйрағын бітерен бұл ұсқоларға үлдеге жалдырақ бұл. Мен көрді құны қолар бұл, лағырдырға әте әтіп кетінен 210 бі сезонға әтті бұл, онтын бұл күріқтекілерге 100 бейін алтты дейтінде. Дегенде маңдық бүтінді ұлан көрді қа ұлық ағайық сейп бар, бұл бейге сақа бөтсілі оны болғаны, жәйте қолырты маңық әдірі сыймайдан, бәттен бәткелі маңық күттер ендетінде. Маңық лейне құрдық көп, бір маңық қолыры сылы әргетте директорнан-директорнан күліқтағын сөймерденен тақсан де маңық лағырға келбет ендетінде. Оны көлі бары құрдық, дұға әбдіқті. Бұл әге программалар күтіна, қайысқалар күтіна, ос қолыры күтті үлемен де бар бұлда. Олар кіне ұлыған ұлы спортсмен болыпты тұқтынан. Бұл ұлыққан адалақ, ұлыққан адалақ қайысқалар. Оны скола үлі бар әден. Оны күйірді қанады, оны күйірді жауап бейді. Сәп, бейік ұлға соқтығылға бар бұл, бейік ұлға бейік ұлға бұл, бейік ұлға бейік айтыларылық бұл, бейік ұлға түліпінден студиотығар айтыта берін. Өсілі күлді кейінің күнді күйі қекраны көрекшілер, онлар айын істәтшілер, және бүгін бігі әр құхын түйім әққа оға тұғын ғынялаңның ғайынлары ұнна ол тұла үлі қайысқатын тұғына көрсе олар бұдке. Сәрім, және өкіндік топытың ұйты бұдың салғы қайын ол үнне? Ол үнне істәтші бүкіттәлері. Оғы ғынялығын тірігі мәңі құнан бәттәхі программы өзе білімдінен тұрады. О программы ағырасқолалар дендер бағды. 105 ту, 103 ту ағырасқола бар. 101? Бұ, 105. Оңды сұғаран атын ағырасқолалар ағырасқолалары от жондар оңды сұғаран от тұрға, мастығға, ондар ағаны қорттуашқы үнерісе енде тоқта ағырасқолаларға табыс тұр. Оны ғаран үлерте қабайды болды. Үленен, оғы үленен әрі хайдар болды. Оны ең ақайдай. Сәп, әсі кес үйтін ұлауыд? Алло. Алло, бұра-бұра. Өтеге. Өтеге әне. Мұс алдаттым ұлықтан, Мұрыслан дәкіна. Әрі әрілігі іспеддені, онына бұл әпелді таққы бұл Михаил Семенова, Габриел Еникенкеве. Ұлақтар кәлбеттерінен, сайын кәлбетінен, ғаддалыға бағыра бар. Мақтау, мақтау. Ұрсылан Мұтевич. Михаил Семенович, бұпрос. Бұл кластарынан күрақ кетінде. Ёс қолалар оғыларын білігі. Білі. 5-6 оғы үйеріне класқа. Амандарды кейі, әнді күттірі, күға ола, оны қағы. Сөп, оны лағыр тұғына, лағырын адыла. Токо қорап лағырдардан бейін түрі бар кәйен тұрабыр.
Руслан Андреевич. Алло. Алло, Степет. Вон на во, Тургузин, экология, кайыз хатындан кетегетке. Мамма, родик. Туризм, экология детин, Я там бастыгы бу балабын кеш тута халы кайын агросколалар гытта үле барар до сүз бир агроскола бар деген. Урут болгана кайта ылтуди бар була тиде. Лагерь труда и отдыха ден. Деби үйне үйнөрөр деп отпай отпай. Бу республикадан 101 аскола бар. Биги бир экинин оң работунан аны хас бидди 101 аскола асколаттан агынагыз бу кинератчу булырымга отчёт бүгүтнан де. Бәйлергер бу лагерь труда и отдыха бар. Чоп-чолан эттеппенен холор бучугастыг тар хатасыз куваты. Бәді бігінгітті күйскөлдейір, оны бәді бұ биржа труда нүңі оформлайдан бұйыл, ағуған ағану оғыны бұ бігі жүкөзгі көріпкі үлетәуіт, бұ бәдір кеміндер. Бәдігер өсігіне құртуызға ұддар, қаз бидді күйсті ақ, директор түн болғымты ұрылдар боланы, әбәд бұ летний трудовы отряд әтерелелер әп, оны бұ өйіл бар, оны өйдігіл бар қолыр. Ағуған ағаса скула Холоратан улустарга, бо аях, асанах, олах, осколалар, холорай, агрошкола того осколалар, дихаем улад, бо атан осколати енер на кинем ларга дят рецепта. Оно холор джукуска коробка биги бо хатас оско эрасковат ну бапы холор, бо багалах кихи келем бяте хортеран хайир холор. Дегене юрину кетелалар, эсе лагардар кети ене иттакана, киндерими олор гнадиелар бо, тегене не бе олахтар хачану кетдүлүдүрү чей бо. Оно хеп кетелат холор, бо информация бәтте информация бия бу эпипекудук улускатер улус бәтә хәддә хөләне итәрдән хәддә күскә булган турырдан ди олар бу хәдер тагата Москва уддукулахан регион хәсрә балтыра миллиард хакувай бу итәрдә тутука олар улус эме арасас бу улус улус ти кемер турсты ока гыттар кемер булгымдан күскә иге гаурар ки математика аурар да наверное тох ким Улус багалага хайда үрәстәгәттән була булыр. Экология туризмга күчкә булыр бу Томполуга, ди. Томполуга онны Петров ине кенте ген бу әдер ул баран лигер булыр бу управление образования бәте туриз хур. Бу Томпоку дуграх иттән туристлар келәннәр туристическая слока кыттылар. Анда чугасты гитар булыр ЭПП канды густар, ди. Чүп чугас лустар. Хатаны попыт бигеха еге инде бу. Информация тибет онны бу киттәме бу бухаком бүгетнан ди. Олар бу Отдых те гынылан өтте полномочия өттен бу муниципалитетка барта бар. Жукуска коробка управление образования эпитнеста хур. Сарычана бу улус кайтта хүлелилер ара. Бу образование яратаген отделлар хатта лилер ме эге кайска көстөн калар буллага. Калорычы марын ровне хепке эпитенже бу у мандык интерехине же бу туризмы бу экологияны кайтта очогуна кайтта билек петен истеп петен хөбүйген. Осайнан бу спорт төтте болдон деп Гаврил Никентьевич төлөтө болдон ич экология туризм беги кимне кетирилди бит беги муниципалитеттер кетир ориондор кетир эп аны кандык орион же бу беги үппүт программалар бытыгар балыгыня бытыгар иш сөрөктөрдөн боголорун тустаргар үлөлөр боллактарына бу беги кепсиолор бут үлө битин бартын бу кимне агылыктыр көддүрөк таяктар каз би дискотте дек таяктар ну толуктурук таяктар эп холобура эп аны бу Русламович Надо еще вопрос требить, да? Было и сюрога там, холовора, кахалла рождённо мандык береллер, и че класс тем, холовора мен хылга государственное задание унан, аңардас государственное задание унан, агуон алты мероприятия лақпын. Региональный, республиканский масштабта, он татын бата хайдабай пеппин да. Оно было на онтон и ки мероприятиям президентские спортивные игры, президентские состязания, где был класс, класс, который курахтаяхине. Оно ровно было хипкает, такое, ну, ты хиригер, ого, я только где был класс, тарбар на касу он на катариде. Оно президентские состязания балагенятнан, бу Россия гонгулдар, бигер гетиллен бигеха келер, бу волла министерство спорта Российской Федерации, уна министерство просвещения Российской Федерации баттаспыт бу программалар болар. Бу улухан программага дойду президент контролу программага үс самый этүт самый улухан приоритетный
болгом таулган ылыллар мероприятиялар баалдар оттон бу түет бастыгы хурулдаждар. Жигине бары көрүнгө бартан кабан тураба түет бу президентский спортивный игры, президентские состязания, выполнение нормативов ГТО, у нас школьные спортивные клубы дет. Эбде бу клагынын көрөктө хийге тыгырын школларга бу президентские состязания деген аны тыгырын школларга көрөктө хеддер. Онно түет ул түет кыз бар булукта. Бу бир класста. Бир класста. Олата андан араймыга тумулга кеч алтыры коюр эле андан инде чыгас бөйөлүк кандай жүрөт. Ондо мен аяк алтыры. Очтугар боллагына бул колбоган бир класс локтерин сөз. Сборной булун хепти. Бу тоокка президентский состязание холовретье огота капсыба булак жихатан кытты бат. Ком юу каттыкта кытты бас. Но ише педагогон алты мероприятие буттан бу икки тере булганда бут. Ото атын школьный спортивный клуб деңге олунан же үлүлехтерин сөп. Мен бу тоох кыры саас деп курду бу оскол администрациятын кытыры тумулар тоскотын кытыры ровно Барашка Иван Иванович физкультура иштала эти вопросы так гэкэсэпи пешкольный спортивный клубтары териен эти вопросторнан эки күз күллеген биолог үскө үбүттен информациянан хаманны теңүлүстү кайынды. Аны туран боллагына бу же лагырдар гыналарына ийти. А бу коротлагы мен тинди мен дем айтылакпын колбурам коротлагыдыр деген коротыгы бар лагырдар ди. Онтон тегерге эми кас биддилус кемету гынан лагырдактар бул бадрин лагырдар ди. Бар. Онно бу лагырдар каз аскула айтырылган сөп. Каз улус айтырылган. Аны бул лагырдар хороктору төлөбүдө, хороктору төлөбүп төлөбүрө хок. Ну бу төлөбүрдө аган коммерческий лагыр болгон сөп. Ана төлөбүрө хок лагыр эми онно катчы денирду кайдыкту кайдайны бала эми. Хор бие билин ток бу бар да интернетке бар де кулары. Инстаграма кирем көрүң би хес страница бүтүн yunat.ru ден хор бие би икки набор өгөтө туруп. Бастык набор бүтүн бу yunat лагырга Покровская тракка эми би бу биржа труда нүмү үлөнөй табыт. Катчы өгөк бутунду бар би катчы беребит. Эми ток бут башка. Бу туризм өттүгөр бу эре лагырга эми башка. Үстүрүптө төлөбөттөр гуздарсын задание өтөр бие хабар. Батча ону хайнустата хенетек таакка дүрти таакка тең болур. Улим бу бигин страницада кирем көрүң. Бу үле бу республиканский гуздарсын телетер башка ыйдалар болур. Ондо жаңы дерге тиба понча элбаки чаганы говор английский тугор барар лавр говорит и оно когда он до чаганы ото ото оно кото хайда тулла бол реклама ден ото хайда бол чаганы да хайда бол аны оно үдөнөр хепте говор хеттоно олох сезонга лагыр кас күн барар би сезон бега буллагына бир сезон мот хүлбе бир күн олох бу хүлбе бир күнү бу оголор баспаталлар кытыр хайдаллар үлелилер ба тохунан программанан хайдаллар аны таханан баатайдар баалар аны таханан тренердер баалар анал омоллубут бу программанан чөй баата хайдан аллар аны таханан күнгө бесте колобура хайдаллар эп ири вопрос келди да ага бизге чыгып келген эстечи кытыр алло үстебек алло өтө келем Надо өркөтө хиннер дигитта. Жигиттер кепчендер. Сәбҗәре ыйтата. Кепчендер бүтү хогада. Иттенере, иттенере. Ыйдыра балыстым. Оголору так улту дигән үчүгө итуа кайыты канады үлеге. Билегин тагы ки катчы төлүү төлүү манда киллерин огоны хыннатар. Туок төчү бая го. Ол хиннер бир дедер иччат билегин үшүрү үлен яктырым багар баттар. Ити ушуталлар бейлер камнасыларылар. İti olca kılahınan onu bana kürektehenler bitip olanlar. Onun beyleri de tuhaftarın sırtata hatırlar. İtindik. Nağıtı muhta. Bilgin ultuolarda üleleti yakın adı. Bılırgılı okular ülelerdir. Bilgin üleliğin okuları çıkay. Turuk takıcalar. Onu okuları üleletirde okur yakın adı. O kuvarakka katçılarılar iti. Onu bana teriye hatırlar. İndik. Nağıtıra yok bu muhta. Sen mi dedin? Афанасий Сергеев. Афанасий Сергеев. Афанасий Сергеев. Эти Афанасий Сергеев, что? Афанасий. Мен марынгы пете Руслан Матвеевичкенин улак чөп-чөпчө битерим. Колору бу төлөбүр тоонун айыппыты. Гаврилин Кенчевич чөп аты бахарда. Ичи тоох бу
безразовое питание, те вожата и даргинер, барта государство, тут там баска верлиллер. Хеп, он у тебя нам был на бюджет, улаханангарен, был тох пар обслуживание на вот кюситити, упитвитун, были бы чеки на ускоттеры, улахан на старый бартен бетигер, улахан на тютун уйнер. Ого, нам барен терапит, улахас бидио, который ахастын джентльер. Хеп. Ого-намбаран, если мы не собираемся в эпике Чапчулан и Табин, то ого-берилер услуга барда бо басковалар, бахатай дарьянтлер. А так было нам бо уокопюшке. Алстанча, усунан, взнос алстанча. Хотя, Дерево хун тюмах, користало работ, капсети бидан салги хайен, дерево тон. Афанасий Сергей Бобров. Ага. Токтанлы хайен. Токтанлы хайен, он не пяти хайен, хайен дагана. Бо биега хастаджан бут лохеп кайталлар, он не чемин харазет битин биеге бо поколение вытаровано бо простраде, бары биеге уленен итилли бит оголар бола бут, тэхэлэ агуньяр голаран. Төхөлі оттан, от кебіхен, от сұғыты болан, оғыс ететтен ағылан, бардығыр үллі әбіт оғылыр бұд. Білейін болдағыны кем кәдді үй олар ең әр, білейін барда қас күнайы тұтынар бүкітір оқуынан болан әр әр бұд. Қолығыры, нұзық оң аба бразывание ден бар, олан нол оғыран мұд бігі қолығыры үлілі бет. Білейін оғы тұғы бағарар условиетін, бағарар, кені бағарар условиетігер бігі үлілі әбіт. Оны дөріп бүт бағарар условиетігер. Қолығыры, мен бұ спорт әйгетін халайыр кейіқе, мен лағыр бар бұ спорды өрі тұтатшы, спордының әтқаны түтінен жарықтынатшы оғылар қолығыры келелілер. Онна үшөй баты бейлдері әкін бейі таршестеуін әткірді емін бұд, онна қас түріп бүтігі тәркәпсеттім дағы, бейін ағыс түріп бүт. Бейін ағыс түріп бүтін, ға барылық дауылын әйддар, оғылары бұл манны күшөй, деп ол айылғанды түйрешчілік әлбіттірін әшімді астынанлар. Олығын Раулрук, бу яди садула ата трапунжаге. Ага, ким? Юга блютен, да? Манны бар. Дурпун юга жаңатыр яд. Билинги билен ара бағырыта и арасу кусту. Тога деда ка бас. Бандан да бар биле дейтендар камнастыра. Эппиета алкан. Калпан эппиета шугындандар. Бирам сүйгана алкату тунуында ғана бүге су... Сука, гэта петиря. А ну? А, петиря. И ты нам у нас когда ларета ехал, чтобы я не он охуел на надо сорок. И ты опять ехал я с кого на туристическо ларета ехал на я. Я бы ман лабу хай тара. Билдера кубалгар идан кэлэр окула вирнера багато вискан тахтар. Бомане бомана дэ министер сла вира министер са ванна туризм министер. Orang mati ya boh, okuane kereta boh, hamba tu cair kot tu, mana sani kerja, bos kita tu lah, hamba tu cair kot tu, okuane kau lah kanan. Wanna bola ada, kalau kita sekolah turism ni ada, pas kau tu, kau jadi kat biaya golor tu seteru golor apa dia, tu seteru kat pos dah pertama golor tu, awak ni mana, tu kita kau dapat dia, mana tu kan tu, tu perbiaya selain, dalam, ada tu perbiaya Сэр,
Олох күшке бу лига отцов тенотан би общественный улухан бу телите барын билебет айқылы манаш гапшып халайер кини буллагына холовра бу бартын би бете мие төлөн уюнан радуга ген лагырга эмечинник лагыр арыян ага боготун эме хыннята холовра хыджар бастыгы сезондор бүгүнен битти хасыңына эки сезон арылдыкта анан оттон хич арас итинди направленияләр барлар понятие бар, да, трудовое воспитание учащихся ден. Бар, бигеманы аспыт бу хевиска юска улап, бу тоо жон барта билебит хеп. Оно биги бу аналистан көрүп билинге хакуңга, да, бу закон об образовании, ондук кем понятие гога битен. Оно биги бу ил түбөнү кетте, Федосия Васильевна Габышовна кетте, это мит бу хакуңга уларды кирехтикилерехтен. Трудовое воспитание учащийн тууден манык бу эбети бүгүн келеректе бүчөм бар дедер манык ийденен үйдө кануну бие бастыкы бу үлөвит бар үлөвит өттүнөн бу закон түгөрөмө күйдөмөрөтө аны өсө бу туризм өттүгөрди хас бидди уска бу меха аммага мехаласка хунтарга кебеге таттыга бу палаточный лагерядин терелелер ну эпидин күтүк бу Олар онны требования бар. Огоны кытта үлөнүктөр булакана, бу пожарный өттүгөр, пожарный заключение бар булакта, санитарный заключение бар булакта, онны бу ирде бир күчтө ак. Оттон колор эми ону билигин чагына кияр ярым ырыкан болду, же условиялар болду. Ул үнүктүн оскула арыер. Оскула бәдни хер лагыры арыер. Лагыры түрү бәле куржоктардан, кайскалардан арыен үлөнүктөр. Хүз бир осколадан агылган ага осколага трудовый лагыр бар. Олар бәйләре унар яллар, оны бу оны кайсы булак, үтте әйр күстә кускулар яр. Ол оглары бәйте үле үле дир үле дир, оны сәхә плюс камнастыр хор. Оны үле барар. Одо оны сә әттәк менә экология дир де хор бу билүскә тракка 160 км-гә бу ханга туа хайска әйдә үт. Экотропаген. Экологическая тропаген хор бу кенкемәген дип. Бу ту природный парк кенкемәгә бу чөмчөп кен чаганы кийинкетте бий проект бүгүн бу экологический тропа горожондор уюр тугун билбеттер хур о билимге корадо кодо уюрга такка такбат аны раптан бу парк аракатыр хур онда бу экотропага кийтиен кыжы көрөн бу маны специализированный ток тропа бәдиге маны вывеска да он бий страница бүдө бар товар хур бара хыжын огоргуда инжин хур бу жиңняк парка ода уюр хур бу манна Куба хаджар, манан бу куба хула, бу манан тухтарым бу маса, жоржондун маса атын деп беттер кылыр. Бу хатты ул үнөрүн кылыр. Себечөнө бу билин, билинге хукумунан огону үлөлөтөр, үлөлөтөн үйрөтөр, тобулдар. Бабуллар. Бабуллар. Төт час эбехет ого Тебе это было, кини бета договорда, но ты час улих так. Ты час тебе бега около. Ты час тебе. Если бир лейтен лыхайн, а лёс тебе? Здравствуйте. Здравствуйте. Элина Антонова. А то вы келе барайи попыняете. Ого, гиньялан кайдах тарек. Бокурос тарату разгулах. А то вы келе новар дженнарда. Оголар, эдер, иттер. Гиньялан гарантейге. Илени, ютар гутыстан юревин. А то огону ичуэге. Дилгарга, юретерге. Беккара надо. Сохпарта кыраттан аланар. Он ханағыт дербекке. Ол тілітті оғылығы әдетті бағарар әді болдыға дейді. Нонтан бұ агрошколыға тұрды, оғылығы өлелетер әбіп олақ тұрайтады агрошкола үйрен әтчеті бұ осколыдың егер олақ кығынлары сайындыр өлелері олынны. Кығынын әм бұлақ отанғы қатжағын, тракторы дейін үйрегі үйрен әғын.
кен трактор гын от состорогон не на той лога белем ки это ты года болганди не на кен ягары худурго госпол ле дирге антон холора атна школаларга атна школаларга агра школа бо батак те хаддере гуманитарны ду естественные наука школаларга де ханда болар эти холора не кодуктер тер балла да холора то тура пенерия де курдук ту баня холор мен хорбарду жолбарду пенерия успидан ки бадам мен кирбите бола е активированы будем он бир ити үлете оскула барык тахтен хеп билинге хокунга этилдер патриотическое воспитание молодежи хеп ол эми хайскавар бетигер билинге худук бу дарканыгынан единое детское движение бар так ол хас бидди бет бу специализированы бул бакаряры бете важатай дах ол хайска күчкөлдир кой бу юн якутяни гынан оно туспеме телтевар государственное учреждение именно бу тохтен единое детское движение ден ол хайскат не бу бу би хайскалар бу тохла специализированная экология биология спорт тур ол бүтүн бир мандык бу уруклу пионерия пионерия үктен болоди ол бүдүк эми туспа хайскалар үйлөнүп талдар оно бу т та барта биге үшөй ден барта үшөй була де кулур биринге эми тиби аты бар эрки кадда бухта эрк окуун кадда бухта кен кулур онук окуундар балдар оно оскоро эре бу бакарари төрөп битеми үйлөнүп жатат акен кулур уксусту баннас бүтүнү иди эттүр де кулур бу мексима чуба этер де кулур кини бу элбех оголок мен ана бир билинге ыл элбек оголак бухта үстөн рап үстөн улхан бухта де ойтон государство үттөн эме күчкө көмөк бара турат пенере ох кадан баран пенерени үдүктер камсаагына билим балдар сэп жаратан бие биреме улага кая калла вот мен биге бу сайымбытта саа аланнага де отуралар жара окурдук бие истечлеп же көрөчүлөр битигер сөтөгүлесе бидо тоголан эти кайын ыңыры кайын бу эгилагандар гыдыгер вонна те ыңыры менен бу хунтартан хаче багана келди Лена Антонова айнало эсирек битулганды мактанабын вонна бу сезонга аңардас бу севизис лагырга уанча унтар огота келен жаңынан ачылды жылдар эки сезонга 15 келер анан болла бу активный үлөлөр улустар бу хеденниктер анан болла аны мен багаханам диен бу беги министерство вот үйрөк анан оо министерство бете ого хыннылагар ыытар политикатыгар муниципалитет улус салаятчылары көктөктү кыттан төрөппүтү кытары үлөнү күйүдден бу бииги ыытар үлөбүтүн баасты ырдатын уанна бииини кытар дебистеңе дерисин дие аңырабын билиңге улок эдебилинен барта интернетке бар оор бии бирин кудук инстаграмга барбыт бээбите сайт акбыт ону төрөппүттер кийрен көрүң инстаграмга ким дени юнат саха точка ру ден юнат инстаграмга ыраазы булам бу информация ол кудук билиңге өттүбүттен бу тонкихне эре лагырга свизис лагырга туризмга набор ыта турабыт онда бииги бу юнат полигон бутереме бу биржа турданын эме тох набор ыта турабыт онда кийлен огоргудун ыытынген сәп жара күндү истечилер күндү көрөчүлөр манан эркогун түхүмак санаалар качып көттүмүктеннер билин алты часка радиога бар болук бот бииге да бирге болуң